Ku Lwokuna luboneka lwali lunaku lukulu oba lwaki kuba twasiiba agho ni banaife aba sitaafu nga titusomeisa ono engeri gyeyali deputy nga titusomeisa aye twasiiba wange twabafumbira emere twalya buti eira twajanga kyebeeta kyanisi aye kyanisi oyo nga akwegesa okubala Kyanisi matatu matatu yes mpaka nolunaku olwo twaja matatu twaja matatu mpaka no Sooka irimu nga ozana kyanisi mm. ne Wilson yena yazana kyanisi eh? buti nga totya kumuwangula ati gwalinga muzaana aha tujje mu maiso gwalinga muzaana olunaku lwalusiiba kuli kuja kyanisi mm. buli muntu musanyufu niba naife abasomesa betukyazinza abaire okuwayaku nife mm. ah, buli muntu yaba musanyufu mpagano buti yawera esaawa endala buli muntu yakuba kanje wange kanje wange abana mubatulamukize mm. mpagano kusaawa ndala kitundu naawe oti kisa kinu maye nga tiri kitegeera bulungi Nakoba ah kangeme amaadhi nje naave mm. mpaka naawo twali tunaava obulezi aye nga wobunaava mm. ota wansi mu kitanda kale buti nanona ebenseni wansi mu kitanda mm. nje naave gwalira mulyango kuliya mm. mpaka no buti bwenabeda ebenseni bwenatuuka nti ebenseni yawona kugwa buti ya, ya, kale yagwamu aye tiyayatika oba ti eh, n'obulezi tibwayiika mm. nti mulamu wange yali atukuuma omugenzi nabuzaana mm. yakoba yii mulamu Iye bwoba toli kusobola kugema benseni nindida nikubedera kunakuba mm. ali mulwaire ah. Togano kuti bwe nanaaba nanaabamu omulundi mulala guti ogwokubiri naguma ebenseni yona yona najeyiwa kuntu wa yawulira amaadi nga yakuba ah, oba tosobola kunaaba Tokoba oti doonambeku yali asobola kya musango hmm. nakoba ye nakoba nti ati doona doonaaze hmm. tali mulwaire hmm. bweti bwenajja mu kisenge nti bwenatuuka ah, ekyokubiri kyaida nafukamira nsi okufukamira nti nasindika mwana eh. okufukamira awo nasindika mwana mulenzi kyoka yali aberekere bagenyi yali aberekere bagenyi nakuba eh. mwana ole lumukambirambiro yoyo toyo yalumukambiro olumuzala luberyozira kyoyi ah, mpaka no bala abasawo batusomesa nti hmm. kasita omwana alira hmm. mugeme mukanwa buti omwana oyo nga nga mpaka namugema mukanwa hmm. okutoolamu ebibaamu mpaka no nolebe yatuukira yatujaja okutuuka ati ngaogwana guligalamuka ekirungi enumba yali ya siminti mm. nga buli gwalanguka guti gwana gwali gunene yasooka yekanga namukoba nti da ndisobola omugugugula abasawo nga batukobanga yasigula omugugu ati nkole ntya nti muli mwewuzi siba saidi eno osibe ni saidi eno onweze onwereza irala yasooka yatyamu nakoba siba onweze ati omwana ayugala mukansi mbukanunamkuba nti ayiwo nayongera omugema ku mukanwa hmm. yamugema ku mukanwa ati ah, mukanwa muzira kintu nti ah, ako kalitiifu hmm. mbegano buti mbegano yasiba yanweza yasiba yanweza Buti namukuba sala agati nga batukoba oba nenketangando gipyaka eh, nga ali kusala lulira mm. kale tando gi ate nga mpyaka yasala olulira bwe yasala olulira akati no buti nze nkola ekino akanti obugole bubulegemu omwana oteemu mm, omute mu bugoye babaire batusomesanga bati ogema omwana omuzinge bulungi mu bugoye yagema omwana yazinga mu bugoye yazingamu obanga bisatu.